Baskangni chongmarino nahorino tini jompujola bakri holo BJP ni bisingtui hayakeba o lukurokni bisingtino koksa panda khaijaka baskangni chongmarini bagi krakhe samung khainani bagino tini o bakri holo koksa panda khaijaka BJP adongrokni bisingtui o baskangni chongmarino samung krak samung kaham khaika hangkese chongmari kaplai ongnai yasi kongsani chongmari kaplai ongui MLA montri hinjaknai hai hini bahaino saikhnarika oroni tangphang okra tei jonojatini murjani tangphang chong obahai keno kokrok kesarkha o lukurokno kokaham lamkaham sawese borokrokno seba khaidi koksetra khukhamya sata sadi hai hinino o tangphang okrarok obahai keno kokasarkha o jonojati murjani lukurokno kereng thaino obahai keno nukjago sabo kaplai sabo kisen baskangni chongmarini kaplai kisen nailainani bagino kebo ba nukjakene tongko salbal thakya obahai program senglai mani ro